Nakaharampang ni Eastern Samar Representative Christopher Sheen Gonzales ang mga opisyal hiton National Electrification Administration o kon NEA. Agod igdusongan padagmiton ang mga proyekto nga nakatutok masolusyonan ang electrical shortages ang mga bungto hiton probinsya. Napagisgutan ni Representative Gonzales nga ni NEA Administrator Antonio Mariano Almeda nga Acting Deputy Administrator Raymond Napilot ang dagmit nga pagtindog han bag-o nga 69 kV transmission line nga may panuyuan paupayon ang power supply nga mapugngan ang mga power interruption sa probinsya. Ang nasabi nga proyekto in resulta han paningkamot ni Representative Gonzales nga House Minority Leader nga 4-piece party list representative Marcelino Nonoy Libanan, kumusolusyon ha mga araba han mga residente kaparte han power interruptions nga nakakaapekto ha mga kabablayan nga mga lokal nga negosyo. Lugang naman ni Gonzales nga ang supresyente nga supply han kuryente in makakag-aghat hin mga mamumuhunan ha lokal nga ekonomiya. Labot lahabag nga transmission line, ginpagisgutan gihapon ang mga pitad, agod pakusgon ngan parigunon ang power infrastructure han Eastern Samar. Kaupo dinhi ang konstruksyon han 69 kV line ha Taft ngadto hipapad. 10 megavolt ampere substation habung to hiton oras. Rehabilitasyon hiton 128 kV Paranas to Taft transmission line han National Grid Corporation of the Philippines kaupod na iton pagtindog han substation ha Taft. Ginpatapod naman ni Gonzales ang publiko nga magpapadayon ha iya opisina ang pagmonitor nga na pag-implementar han mga proyekto agud masigurado nga ang mga mulupyo han Eastern Samar in makakabenepisyo ha maupay ngan marig-on nga serbisyo han kuryente. Tikang din ha Bombo Radyo Tacloban, inihibombo Van Amoma, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!